Hi dear students، خلينا قبل ما نبلش حصتنا اليوم نتذكر شو صرنا اخدين من أول الدرس لهلأ. من أول الدرس نحن حكينا عن ال pure substance، حكينا إنه ال pure substance عندها هي made up of only one substance. It has constant measurable and descriptive physical properties that does not change. رجعنا حكينا كيف إنه separation techniques cannot be used to separate pure substance from each other، يعني مثل ال distillation وال filtration وال vaporization وال decantation cannot be used to separate pure substance or decompose them. لهيك قررنا انه نجرب عليهم ال chemical means، يعني نخليهم يعملوا chemical reaction لحتى نشوف اذا هيدي ال pure substance رح تعمل decomposition ولا لا. فطبقنا هيدا الشي، عملنا heating لل mercuric oxide اللي هي pure substance، لقينا انه عملت chemical reaction and becomes decomposed into mercury and oxygen. معناته هيدي ال pure substance can decompose by this chemical reaction. رجعنا طبقنا هيدا ال chemical reaction على substance تانية اللي هي ال sugar، عملنا لها heating، لقينا انه ال heating is decomposing sugar that is pure substance into water and carbon. لقينا انه الكربون ما عاد يعمل decomposition، خلاص ضلينا نسخنه لحد ما فحم وصار على شكل carbon black solid. طيب بس ال water جربنا نعمله electrolysis اللي فرجيتكم اياه الحصة الماضية، رح ارجع فرجيكم اياها كمان مرة عشان تتذكروا، شكلها مش مطلوبة منكم بس مطلوب تعرفوا شو اشتغلنا، يعني تفهموا لي الفكرة. انه ال water عمل decomposition into two gases، فاستنتجنا انه ال water اللي هو pure substance can be decomposed. فاللي استنتجناه آخر شي إنه some pure substance like carbons cannot be decomposed into simpler element, and some pure substance like water can decompose into simpler substance like the water decomposed into hydrogen and oxygen gas. فلقينا آخر شي ال conclusion اللي طلعنا فيه بآخر الحصة إنه ال pure substance هي نوعين، يا إما element يا إما compound. Element مثل الكربون وال compound مثل ال water. ال element هو pure substance that cannot be broken down by chemical reaction، صغرت لل simplest element، ما عادش فينا نصغرها أكتر من هيك. بينما ال compound it can be broken down into simpler pure substance, simpler element، مثل ال water عملت chemical reaction كمان مع انه هي pure substance، عملت chemical reaction وقدرت تعمل decomposition. فهيدول هن نوعين ال pure substance. Today we are going to learn more about the elements and compounds. خلينا ناخد هيك شوية أفكار عن ال elements لنتعرف عليهم أكتر. Elements, what are elements? They are the simplest substance، ما في substance simple أكتر منهم. Cannot be separated into simpler substance، ما فينا نقسمهم أصغر من هيك، خلص هني أصغر شي. They are the simpler substance, so they cannot be separated. They are the building blocks of all matter. كل ال matter اللي موجودة حوالينا معمولة من elements. شو يعني building block؟ يعني مثل المكعبات، هن الحجر الأساس لحتى نعمل أي matter. كم element في عنا بالحياة بالطبيعة؟ We have 118 kind of element. نسمع فيهم كتير: carbon، hydrogen، oxygen، nitrogen، aluminium، silicon. طيب how we represent them in chemistry، هذا رح تتعرفوا عليه لما بعدين ناخد درس ال chemical language، مش ضروري هلا نتعرف عليهم، but you must know that they are represented by symbols. كل element في له symbol خاص فيه. هون مثلا copper، copper ال symbol لإله هو Cu، ال copper هو نحاس. هون الألمنيوم، الألمنيوم مثل السنيت، مثل السنيتة اللي بتلفوا فيها الأشياء، aluminium foil. كمان الألمنيوم ال symbol لإله Al. كل element عنده symbol خاص فيه. Some common elements that we see in daily life are aluminium, bromine, calcium, carbon, gold, helium, hydrogen, and nitrogen. What about compounds? They are substances that contain two or more elements chemically combined. يعني هيدول ال elements اللي حكينا عنهم من شوي، إذا جبنا element مع element تاني، مثلا مثل مثل ال calcium وال carbon والأكسجين لنقول، رح يعطوني compound مثلا، أو الألمنيوم مع البرومين. إذا هيدول ال two elements عملوا combination مع بعض، يعني تواصل، يعني وصلناهم مع بعضهم بطريقة معينة بعدين بنحكي عنها، إذا وصلوا على بعضهم وصاروا كتلة وحدة، ركبناهم مع بعض، فهن بيعملوا لي شيء اسمه ال compound. يعني ال compound عبارة عن elements combined with each other، متحدين مع بعضهم. ممكن يكون عنا two elements، ممكن يكونوا three elements. هدول ال compound. Compounds have different properties from the individual substance. يعني مثلا H2O، هيدي كتير سامعين فيها. ال H2O مثل ما كلكم بتعرفوا هي ال water. ال water معمولة من hydrogen H ومن oxygen O. طيب، الهيدروجين يا teacher لو كان لحاله حيكون عنده properties، والأكسجين لحاله عنده properties خاصين فيهم. لما بلشوا ال hydrogen وال oxygen، لما عملوا combination مع بعض، combination يعني صاروا مع بعضهم، اتصلوا مع بعضهم، صاروا وحدة كاملة، عملوا لي ال H2O اللي هي ال water، صار عندهم properties جداد. ف the compounds have different properties from the individual substance، يعني من ال substance الأساسية اللي مكونينه. طيب، طلعوا هون إذا بدنا نرسم لها شكلها لل water اللي هو ال compound H2O، نرسم وحدة أكسجين واثنين هيدروجين. يعني من كم element شايفينه مكون هيدا ال compound؟ كم نوع من ال element؟ ال element النوع الأولاني اللي هو الأحمر، والنوع الثاني اللي هو الأبيض. النوع الأحمر هو الأكسجين والأبيض هو الهيدروجين. طيب، يعني ال element ال compound بنلاقيه مكون من more than one element، أو فيكم تقولوا أكتر من لون واحد إذا حسب ما شايفينه هون بالصورة. طبعا كل one water compound هيته هيك، فإذا عنا كتير water بيكون شكلهم هيك. بنشوف ألوان مختلفة وأشكال مختلفة من ال element لأنه عنا نوعين من ال element. طيب، pure substance composed of two or more different elements joined by chemical bonds. شو اسمه هيدا الرابط اللي بيربط ال elements مع بعض وبيخليهم يصيروا compound؟ اسمه chemical bond. Chemical bond made of elements. ال compounds are made of elements، معمولين من elements in a specific ratio that is always the same. هيدي بنحكي عنها بعدين بدرس ال molecule. They has a chemical formula، كمان بنحكي عنها بعدين بالتفصيل. Can only be separated. How we can separate the compound؟ هيدا اللي بيهمني أنا هون بهيدا الدرس. How we can separate the compounds? We can separate the compounds only and only by chemical means, by chemical reaction, and not by physical separation techniques. شوفوا هون عطيناكم example عن compounds: H2O، NaCl، CO2. إذا بتلاحظوا، كل ما تشوفوا capital letter يعني هيدا element جديد. مثلا هون كم element شايفين؟ H2O حسب كم capital letter. لحد هلا، لحد هيدا المرحلة محل ما صرنا واصلين بالدرس، فينا نعد ال capital letters لنعرف كم element عنا. عنا ال H capital letter، ال O capital letter. ال H هو لل hydrogen element، ال O هو لل oxygen element. انتو بعدكم ما حفظتوا ال symbols ولا عطيناكم اياهم، فمش مسؤولين عنهم. بس هون مثلا كم element شايفين؟ Two elements اللي هن ال H وال O، فإذا ال H2O is a compound. طب طلعوا لنا بال NaCl. NaCl هو ال table salt يا teacher. طيب، عدوا كم capital letter عندكم؟ ال N capital letter وال C capital letter، ال A اللي هي small تابعة لل N اللي هي capital، فال Na هي element وحدة، وال Cl، C هي capital letter وال L هي small letter. فنحن بنعد بس ال capital letters لنعرف كم element عنا. عنا 1 capital letter، 2 capital letter، يعني NaCl مكون من 2 elements only لأنه في عنا 2 capital letters. مين هن هيدول ال elements؟ هن Na وال Cl. كمان CO2، كم capital letter شايفين؟ C وال O، يعني this compound is composed of two elements اللي هن C وال O. طيب.